Saluton kai bonvenon al nia jauda medito. Hodiaŭ mi volas denove preni parton de la originala verkaro de Zamenhof, kiun mi ne prenis lastatempe. Tio estas la antaŭ paroloj, kiuj estas tre gravaj en la verkaro de la iniciatoro de la lingvo. Kaj mi prenos parton de la antaŭparolo al la dua libro 1800 ok. Kai mi legos el pagio dudek kvin. La temo estas la kritikoj al la lingvo projekto Tiama. A. Unui parolis pri l'autoro, anstatau paroli pri l'afero. Ili ausciutis complimentoen all'autoro, rigardigis quiom da malfacile laboro credebre la fero min costis, cae, laudante la autoron, ili prescau tutte forgesis paroli pri l'utilezzo cae la signifo de la fero, cae decidigi la publicon labori por gi. Aliai, ne trovante in mia vercola instruitan mixagion cae la instruita teorian filosofadon, quiuin ili cutimis renconti in cia grava verco, timis che la pseudonima autoro eble estas ne suffice instruita, au ne suffice merita, ca il timis esprimi decida in iugion, pli multe penante malcovri, quiu estas la pseudonima autoro. Tiu estas, lau mi, interessa temo. Ciam ni ne havas plu argumentoin, pri la merito de afero, ni atacas la parolanto, la proponanton, ni atacas la proponanton de la afero mem. Tiel nomata attacco alla persona. Do, mi pensas che estas tre grave quiam oni proponas ion, clarigi la position. Oh mio Dio, ili comenzas labori. Ciui laboras, laboras en la giardeno, laboras en la oficejo, mi ne havas plu lokojn. Sed mi controllos che cio estos bone comprenebla poste. Do, mia punto estas la jena. Atentu la laudoin alla homoi. Char il laudas l'autoron, sed fa forgesas paroli pri la afero. Char tio esas uno e la cutimai devo igioi alla successo. Do afero i povas tutte mal successi se la attento iras nur all'autoro, ecce estas positiva all'autoro, ti esas la punto. Mi pensas che ci tiu esso stra grava, che ni ciui povas mediti, ciu ni faras tion, cun aliei homoi, ne attentante la vera in etsoen, de propono, de afero, au ciu ni ricevas tion, ancao. Anstata o leghi nia in verco in o priugi nia in lavoron, oni attaccas nin kiel personoin. No, la defendo di Zamenhof placas al mi multe. Char li simple, esplicite, clarigas tion. Char tio iam ni diru, malaltigas la riskon ricevi tion, ĉar vi jam antaŭ supozis, antaŭ vidis la atakon. Kaj ni povas lerni de Zamenhof fari tion, konduti same. Nu, dankon pro via atento. Do morgaŭ venos la alia medito, kion mi surbendigos nun pro diversae chialoi, quiuin
la subtenanto e iam sias, cae por momente, antauen, sen fine.